Aj, Bog te, stvorio ste da mi laputa. A mama muzela rekla da je čuvam. Ima da skrši svud klagiju od mene. Šta ću sad, da ne mogu da opet gor, ja maći. Kakav je ono čovjek tamo, da njega pitam, a da mi da opet. Čiko! Ja, Čiko! Što ti mali hoš, ha? Hoće da budeš bijen? Ma hoće da budem bijen, onaj neću da budem bijen! Omaj, ja došao se igrati ovdje u park i onaj nabijem lopti, lopta vastava gore. Pomogni Čiko, satriće me mama! Pomogni, molim te, samo mi da opet lopti, ja se mači. Nema što se da te lopti lopti, ne, ja ću razgulo odavde. Lopta, a hoću lopti, opet ću te, nije se ti ne skiraj. Nije se ti ne skiraj, sad će nju Čiko da dopeti. Oj, je slipo ova lopta, brete. Bravo Čiko, daj mi sada moju loptu. Ne dam lopte, mrš kuć. A zašto ne dam lopte, daj mi loptu, moja mama hoće me lopti. Daj mi Čiko loptu, Čiko. Omu ne dam lopte, bit ćeš bijen i ti mama, razgoj! Oj, jes dobro, ova lopta i to ljud Ferrari na njoj. Ova je lopta, znači par excellence. Pa da vidim ovaj moj telefon da uskam u loptu. Gdje telefon? Gdje telefon? Gdje si Čiko? Vidaj lipog telefona! Daj moli taj telefon, brate, to mi je babo kupio, daj ko boga te molim. Ne dam telefon. Stani moli, sunce tkala izano, vraćaj telefon vam, vraćaj!